Guys, bisa apa itu? Harapan baru. Stuntman. Stuntman, guys. Tuh. Stuntman datang. Harapan baru. Harapan baru. Datang nih. Bebas tayang. Salib. Salib. Itu. Aktor. Harapan baru. Stuntman. Halo. CAD nih. CAD. Full war. Di war. Jauh. Datang harapan baru. Datang lagi. Kayak kemarin, suaranya full ngorok. Kayak kemarin. Sekarang bis Stuntman. Suaranya di war. Kayak kemarin, kayak full ngorok. Sekarang harapan baru full di war. Sem inyos. Oke guys. Hati-hati ya kalau ada bisnya Budi aktornya. Bebas tanya. Bebas tayang. Suaranya. Full ngorok. Full di war. Ini. Gak jelas itu bacanya apa ya? CAD. Oh iya. Peguit. Oh bacanya guys. Suaranya. Mas, makan siang apa? Suaranya. Suaranya di war. Mau makan apa? Mau Kas Bastian tadi mau makan apa? Ya, Mie pangsit. makan siang. Udah. Kare. Suaranya full ngorok. Full di war. Salah ngomong aku. Full di war. War. Mbak, jangan deket-deket, Mbak. Jangan deket-deket, jaga jarak. Ada bau knalpot, Mbak. Nah.
518. Wes. Ini bis Bumel ini. Terlalu deket, Mbak. Dah, mah. Biar gak kena bau knalpot. Jaga jarak, Pak. Pak, jaga jarak, Pak. Nah. Wis, suaranya. Hati Pak, jaga jarak, Pak, jaga jarak. Suaranya full horor. Suaranya full di war. Bebas tayang. Para seri tentrem ini. Kencang. Ayo cepat, percepatan guys. Berbody aktor guys, ban-ban ini namanya stuntman. Siapa itu? Bis Bumel. Suka Bumel aktor. Itu bis Harapan Baru. Itu datang. Dadah Pak. Dah bis aktor.